Nitwa Simba Ndumwe Estella, nkaba nkora imiduga nk'uko mubibona. Natangiye gukora akazi 2020. Yego, akazi ko gukora imiduga mu bisanzwe benshi tuzi yuko gakora abagabo gusa, mugabo natwe abagore, abakobwa turashoboye. Mu bisanzwe benshi babona yuko umenga ni ibintu bisaba ingufu cyane. Ego, birasaba ingufu cyane, mugabo bisaba nyine ukwihangana. Ariko yo kwihangana bisaba nyine courage nyine kugira ushobore kubikora. Hariho abashobora kuvuga yuko ngo wewe ngo genda shawe n'amafoto yawe gusa, mugabo maze gushika ngaha bamwe bakaza bansanga ngaha baca kubarabara bakaba ndiko ndakora, baranyakohaje kenshi. Mu kibano baranyakohaje cyane, bivanye yuko babona abandi bakobwa, usanga hariyo abakobwa usanga baja kwidandaza yo kurondera ico boshobora guha amaboko yabo, ugasanga baja kwidandaza. Akenshi baranyakohaje cyane bakavuga urafise kazoza. Kera aka kazi ko gukora imiduga twari tuzi yuko ari abagabo gusa babikora, mugabo n'abigeme, abapfasoni, twese turashoboye kubikora. Bisaba gusa ishaka. Mugabo benshi baratinya, bavuga karya kazi nako ubucafu, harimwo ibintu bibi byinshi nyene bidafise isuku, ibintu vyo kubera gutinya gukora mu bucafu. Mugabo muri ubwo bucafu nyene niho dukura isabuni yo kuja koga. Esther arashoboye, Esther arashoboye cyane, kubera turiko turakorana kenshi usanga ahubwo hariho n'ibyo usanga tutazi, nawe ugasanga ariko aratubwira ati kora nk'uku. Basi rero kumenya ikintu bisigura ngo ni umugore canke ni umukobwa, ni mu mutwe. Ile ni garage ama mapasti. Muri sosiyete kenshi baramfitiye confiance bivanye n'ibyo bansaba. Bavuga we urashobora kubana n'abahungu nyine uko nyine ugakora apa yo gukora imiduga, ugashobora no kubika ibintu byabo, surtout amahera. Une fois haje nk'umuntu dushaka nko kumwandikira facture, nije ndayandika, soit nkayabika, soit nkayakoresha utu n'utu n'utu bataheze kumbwira. Bon, birafise confiance ku bantu bivanye n'ivyo uba urimwo, n'ahantu hose no mu bundi buzi butandukanye barakugirira confiance cyane par rapport yuko boyigirira abahungu. Hariho clientèle irenze cyane mu gihe haba hariho umwigeme ariko arakora, bariko barakorana n'abahungu. Benshi baza bavuga ngo harya hari umukobwa, ngo yango tugende turabe ukuntu bimeze. Nubwo ari ikintu je noba ntashoboye, aba basaza banje barashaka kubimfashamo, hakaca haziramwo abantu nyene gukoresha imiduga. Isanamu Media. Danny Pro on the beat. Iyi ni alternateur. Iyi rero yari yarapfuye, rero twariko turayugurura kugira ngo turabe indani ibintu vyapfuye kugira tubirepare, hanyuma tuyisubize mu muduga. Uretse ko usanga turonka clientèle ndende. Mu bisanzwe ikiganiro kiri hagati kenshi muri ko murakorana n'abantu, abakobwa n'abahungu, usanga ari ikiringo kiryoshye cyane. Murakora, mugahuza, mugatera inkuru, n'akazi ugasanga kagenda neza. Rero ari umupfasoni wanje, nomutera intege kubera yuko harimo akarusho, kuko uretse yuko afasha abantu benshi, nawe nyine ubwiwe biramugirira akamaro. Mbere nk'ari nk'umugore wanje, twese tugakora wasanga turi ababosi. Kubabuza biva ku kutamenya akamaro ko gukora ako kazi. Mu bisanzwe akazi kose kinziza ni akazi. Rero ku bapapa bagerageza kubana cyangwa gutangira abagore babo kugira ngo ntibaje mu myuga, je nobahimiriza kubareka ahubwo, kugira ngo nimba ari umugabo ariko ararondera n'umugore aba ariko ararondera, bose bahurize hamwe. Umuntu aca mu kwirikirana. Isanamu Media. Iyi modoka ni yanjye. Abakobwa aho bari hose bashobora kumbona cyangwa bashobora kunyumva, nobatumirira gukora akazi akariko kose, akazi kadakiza nak'uburozi gusa, niko nobivuga. Nubwo atoba ari muri aka kazi, bakaja n'ahandi hantu mu myuga iyo ariyo yose kugira bashobore kubaho, dutegura akazoza twese. Akazi akariko kose, iyo ukora uba ufise agateka ahantu hose ugenda. Kandi si umuntu uwo ari we wese, nta muhungu azoza ashaka kugufata nabi. Kubera iki? Nta kintu uzoba umusaba umwanya wose ngo urumva ngo ndakeneye amavuta, ndakeneye isabuni, ndakeneye iki. Birabaruhisha mu bisanzwe. No muhira na mama wawe urashobora kumubwira, umva mama, nkeneye iki n'iki n'iki n'iki. Umwanya wose umbwira ndakeneye iki n'iki n'iki n'iki, biramuruhisha. Par contre nawe aba akeneye kumva umwana wanje yagiye gukora, aranduhuriye, nanje arampaye iki, yavuye gukora. Urukwavu rurakura rukonka umwana. Biraryoshe kubona umwana wawe ariko agenda gukora, agataha akavuga mama naronse dukeya, akira nawe no musirasiyo no munsi ntutanga amahera, je nije ntanga amahera. Biba biryoshe kumva uba uri fier n'umwana wawe. Umva, aba bandi bakobwa nobatumirira gukora akazi akariko kose kugira twiheshe icubahiro mu vyo dukora no mu vyo tuvuga naho tuba turi. Zunga makuta.